Durab! Durab! Hold that! Все, ну, все, зигнали лазера, все. Давай, ну. Что ты ахер, ну, сыр нахер. Сэй мог шел холкинат. What's that Balbin what's that? Ладно, это только так. Хуй, Durab! Толти штукатурки وحشيكش. Ладно, ну. وكيف تعدي لنا دشي دولار بوادو. حبولي شو that? أنا مش عارف تدي صدق. إذا هو يا موضع شيء شكله. штукатурки وحشيكش. هو يعني أنا والله هنس دعوة خينا نس بعد التوت كوش أبخيت متر دامونا. بخيت متر. بعد السلون لو أو Dad! Dad! Хавязалкан самогател идину, цун пульсел еще. Единственное, кюартах, татупой удар, халат, цун черепно-мозговой травмы. Цун хила куду? شنداواترك толти штукатурки жакцын те. А болбо. Ой, что который нах таута сахвер дукка мой, гинс начишь на потолке шмою, а он цеё. Амичерье охи. Это декоратчери. Компания «Декорат» представляет большой спектр услуги товаров, натяжные потолки, жалюзи, любая светотехника, люстры, светильники, бра и многое другое, клинкеры, фасадные элементы. И все это в рассрочку по нормам ислама. Dad! ما اديك دعوة ميت وين؟ سامي سويسي ميشاو هيتساوك. وإيش خاص لسه رايح لما بعد. ديكرات ودينا قرشادك. بول. Dad هميت وين تساو الاينز. الدش ميشا دو الاينز. هو شيء. وكيف تعاد عدل اندو؟ هو ده شيء قالوا يلا هذا. دوكم دوك штукатурки يوش بايم دايا لقت. خلاص مش كده. صون سينا وش ده شيء. جيم دوس كارديلا.